Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Les cinq hits Tropical, Tropical avec Dany. Reste à l'écoute. Les cinq hits Tropical, ça se passe tout de suite sur Kayanm FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, Dany 974. Bah oui, change pas les habitudes, hein, avec moi-même, mi koné bien in zoli voi. Allez, donc en cinquième position, donc un nouveau hit, donc une nouveauté de Sophie Ligdamis avec le titre Nou Deux, ke la rentré justement donc ce matin. Sophie Ligdamis, ben, Saint-Valentin fine pasé, mé inkièt pa, mi difiz toujour out ti son trankilman, voilà. Voilà, an plis, ou koné, nou lé nou dé. Voilà, donc là, voilà, donc tout de suite, c'est Sophie Ligdamis avec le titre Nou Deux, donc en hit tropical numéro 5. Hit tropical numéro 5. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Lo matin kan mi lèv, ou lé koté moin, oui, moin lé tèlman bien. Kan ou karès mon jou, ou di ou yèm amoin, sa mèm moin la bezoin. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Sèr amoin dan ton bra. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Kan sa va tro loin, mi plonz dan lo shagrin, sé ou moin la bezoin. Kan nou lé kor a kor, mon bébé, mon trézor, lamour lé ankor pli for. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Sèr amoin dan ton bra. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Sèr amoin dan ton bra. Mon kèr i shant pou ou. Tous les deux, c'est pour la vie. Oui, nou lé amouré. Sèr amoin dan ton bra. Oui, nou lé amouré. Tout lamour lé infini. Oui, nou lé amouré. Sèr amoin dan ton bra. Oui, nou lé amouré. Mon kèr i shant pou ou. Nou dé, c'est pour la vie. C'est pour la vie, c'est pour la vie, c'est pour la vie, c'est pour la vie, c'est pour la vie. Nou dé, c'est pour la vie. C'est pour la vie, c'est pour la vie. Pour voter, envoie musique 5 par SMS au 70 10. Depuis la métropole, envoie musique 5 par SMS au 71 718. Kayanm FM, 106.9 FM. Voilà les cinq hits tropicales avec moi-même, Dany 974. Mi va saluer aussi donc Osman, Osman donc, qui travaille au restaurant donc de la brasserie La Gare du Nord. Aussi un petit coucou, comme nou lé dan le coucou, un petit coucou à Samantha qui nous écoute sur le www.tropicalnight.re. Voilà, donc zot i pé ékouté sur le net, www.tropicalnight, oui, tropicalnight.re. Voilà. En quatrième position donc du classement des cinq hits tropicales avec Brian, le titre Ou rann amoin fou. Donc, si zot i vé voté, c'est maintenant dans votre émission Tropical Night Live Tour. Hit tropical numéro 4. La flèsh Cupidon lé déza armé. Si nou dé ansanm, mi vé dézormé. Fé ma vi èk ou, mi voi déza. Fé ma vi èk ou dan mé bra. Mi pas pa in segonn san mi pans aou. Na pwin baryèr ant nou. Na pwin baryèr ant nou. Fo di amoin kosa i fo mi fé. Kar a out sourir, moin la sikonbé. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Dan mon kèr na pwin dot, na rienk aou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Ou rann amoin fou de ou. Fo ou vien èk moin, aou mèm mon kèr i vé. Si ou vé suiv amoin, na fé la vi tou lé dé. Ou lé toultan èk moin dan mon kèr, dan mé pansé. Sé ou ke mi vé koté moin pou létèrnité. Avèk ou mon kèr i afol, mi devien fou. Dan mé bra, ma sèr aou kont moin. Avèk mé je t'aime, ma fé frisonn aou. Kar lamour a mé zié, sé ou ansanm moin. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Dan mon kèr na pwin dot, na rienk aou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Ou rann amoin fou de ou. Ou rann amoin, ou rann amoin fou. Baby. Ou rann amoin, ou rann amoin fou. Ou rann amoin, ou rann amoin fou. Baby, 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 baby. Love néna an kantité, sé ou mi vé a mé koté, mi gingn pa viv san ou. Love néna an kantité, sé ou mi vé a mé koté, mon lamour sé rienk pou ou. Sé mon lamour sé rienk pou ou. Mon lamour sé rienk pou ou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Dan mon kèr na pwin dot, na rienk aou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Ou rann amoin fou de ou. Ou rann amoin, ou rann amoin. De ou mi lé love. Ou rann amoin, ou rann amoin. Dan mon kèr na pwin dot. Ou rann amoin, ou rann amoin. De ou mi lé love. Ou rann amoin fou de ou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Dan mon kèr na pwin dot, na rienk aou. Ou rann amoin fou. De ou mi lé love, oui, mi èm aou. Ou rann amoin fou. Ou rann amoin fou de ou. Pour voter, envoie musique 4 par SMS au 70 10. Depuis la métropole, envoie musique 4 par SMS au 71 718. Ou rann amoin fou. Ah, ou rann amoin fou. Allez, Brian avec le titre Ou rann amoin fou en quatrième position. En troisième position du classement des cinq hits tropicales, Fabrice avec le titre Mi demann amoin. Donc, n'hésite pas à voter, hein, donc, pour les meilleurs hits tropicales dans votre émission Tropical Night Live Tour. Hit tropical numéro 3. Si ma pa fé aou rien, poukoué ou la kit amoin ? Défoi mi demann amoin, koué ou fé loin de moin. Si sé mon manièr, mi pans k'ou la fé in érèr. Moin mi té sinsèr, té vé fé de ou mon ti kèr. Si moin la plané, vréman mi lé dézolé. Moin mi noré zamé lès aou tonbé. Si ou té vé kit amoin, falé ou té di amoin, parske zordi ou lé loin de moin. É défoi mi demann amoin, èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Si ou la bezoin, moin sera toujour la dan in koin. Fé pa soufr amoin, sé de ou moin la bezoin. Si moin lé an doulèr, aou mèm gingn géri mon kèr. Pa bezoin ou la pèr, nou tout pé fé in lérèr. Si ou vé atourné, ou sera ékléré. Moin mi lé pré pou èd aou avansé. Si sété le dèstin, mi voudré pi savoir rien. Koué ou fé loin de moin, sé sak mi demann amoin. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Pour voter, envoie musique 3 par SMS au 70 10. Depuis la métropole, envoie musique 3 par SMS au 71 718. Kayanm FM, 106.9 FM. Les cinq hits Tropical, Tropical avec Dany. Reste à l'écoute. Èske mi mank aou in ti pé ? Ah oui, moin mi mank tout le moun, hein. Ah oui, karéman. Il est 19h27 sur Kayanm FM. En deuxième position du classement, Dim, Pran mon min. Ah ben, la désann in ti kou, donc en deuxième position, ben oui, lété en première position, donc moins 3 mois de ça, oui, 3 mois, donc k'nou la débarké dans les cinq hits Tropical, ben, Dim, ke lavé remont la pant, justement, donc en première position, mais maintenant, il est en deuxième position du classement. Voilà. Ézit pa voté parske li yèm pran la min demoun. Ah oui, ah, pou fiansé, ah, li yèm pran la min demoun. Ah, sa oui. Bientôt, faudra fé in ti shanson sur Pran mon pié. Non, mi plézant, mi plézant. Voilà. En tout cas, ben, ézit pa voté, donc, pour le hit tropical numéro 2 avec Dim, Pran mon min. Hit tropical numéro 2. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Poz si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Shapa na poin de kom ou, mon kafrine, mi èm aou. Alon lové mon amour, nou dé o pou touzour. Shapa na poin de kom ou, mon kafrine, mi èm aou. Baby, I love you. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Hey, hey, baby, mi èm aou, lès amoin ésplik aou sak mi resan pou ou. Kar sé ou ke mi yèm, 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 yèm. Zoli mamzèl, zèl, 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 ou rann amoin fou, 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 mon doudou. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Si ou pi yèm, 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 yèm. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, zèl, zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pran mon min, oui, sèr ali for mèm. Koi si mon kèr va avoir parol, mèm si ou pi yèm, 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 yèm. Oui, mon zoli mamzèl, zèl, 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 zèl. Pour voter, envoie musique 2 par SMS au 70 10. Depuis la métropole, envoie musique 2 par SMS au 71 718. Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct. À l'instant, avec le titre Pran mon min de Mister Dim en deuxième position du classement en hit tropical numéro 1, pardon. Aurélie avec le titre Doudou, ke lété en cinquième position, donk néna 2 semèn de sa. Ah ben, Aurélie la bien remont la pant kan mèm, hein. Allez, tout de suite, c'est Doudou. Hit tropical numéro 1. Doudou, di amoin poukoué té dan la kaz. Doudou, nou la mwalé an plin oraz. Doudou, èske nou listoir i sa fé nofraz ? Doudou, di amoin si domin fo alé. Doudou, di amoin si ou vé pi kontinié. Doudou, si na pi lamour, mi préfèr la vérité. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo mié nou tourn la paz. Doudou, Shakinn son koté. Doudou, si na pi rien pou konstrui. Doudou, alon éséy gard lé méyèr souvnir. Doudou, si na pi lamour, mi kroi i vo myé partir. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousa la arivé, mi gingn pi kontinié. Moin lé fatigé pléré. Kayanm FM, 106.9 FM. Si mi èm atoué, olié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousa la arivé, mi gingn pi kontinié. Moin lé fatigé pléré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué, olié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Pour voter, envoie musique 1 par SMS au 70 10. Depuis la métropole, envoie musique 1 par SMS au 71 718. Tropical Night, 19h, 21h, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. 1, 2, 3 Tagada vous propose ses services d'animation, maquillage artistique, sculpture sur ballon, notre peluche géante Tagadou, piñata ou encore des jeux. Avec 1, 2, 3 Tagada, composez vous-même votre formule de prestation adaptée à votre budget. Amusement garanti pour vos petits avec 1, 2, 3 Tagada. C'est la fiesta. Appelez-nous vite au 06 92 24 01 82 et rejoignez-nous sur notre page Facebook 1, 2, 3 Tagada, 1, 2, 3 Tagada. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Tropical Night, 19h, 21h, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany. Musique, dédicace, live, interview, actu ciné, le moment gênant, info sponsor, délire, cadeau, c'est dans votre émission Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct sur votre radio. Allez, 19h39 petites minutes sur Kayanm FM, donc sur la fréquence 106.9 FM. Ah, bien, bien, moin. Alors, donc, côté actu, donc événement pour l'émission Tropical Night Live Tour, donc Tropical Night Live Tour, émission, donc partenaire pour l'élection de Miss Ronde Saint-Denis, donc 2017. Zot i pé voter dès maintenant pour zot candidate préférée en envoyant par SMS, donc MRSD, suivi du numéro de la candidate au 70 10, donc pour La Réunion, et 71 71 8 pour la métropole. Donc, candidate numéro 1 avec Marie Compart, envoie MRSD 1 par SMS au 70 10. Donc, candidate numéro 2, Flavie Soupramanien, envoie MRSD 2 par SMS au 70 10. Numéro 3, donc Emmanuel Klein, candidate numéro 3, envoie MRSD 3 par SMS au 70 10. Candidate numéro 4, Manuela Duval, envoie MRSD 4 par SMS au 70 10. Numéro 5, candidate numéro 5, Astrid Ladouceur, donc envoie MRSD 5 par SMS au 70 10. Et la candidate numéro 6, Manon Zemia, envoie MRSD 6 par SMS au 70 10. La candidate numéro 7, Carole Ranjalaï, envoie MRSD 7 par SMS au 70 10. Et la candidate numéro 8, Della Laurette, envoie MRSD par SMS au 70 10. Donc, l'élection de Miss Ronde 2017, ça se passe donc le samedi 11 mars, donc à la villa du département à partir de 20 heures. Les tarifs pour les adultes, 20 euros et enfants de moins de 5 ans, 10 euros. Donc, édition donc spéciale journée de la femme. Pour toute réservation au 06 92 02 42 64, 06 92 02 42 64 ou sur le 06 93 42 75 01, 06 93 42 75 01. Voilà. Donc pour l'élection de Miss Ronde 2017. Et puis l'émission Tropical Night Live Tour aussi en partenariat avec le Festival de l'Humour 2017. Sur scène, donc, le mardi 25 avril, Jérémy Ferrari au Théâtre Champ Fleuri. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri et Jérémy Ferrari au Théâtre Luc Donard. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot donc au Théâtre Luc Donard et Comédie Pays au Théâtre des Sables. Donc ça, c'est pour le jeudi 27 avril. Le vendredi 28 avril, Arnaud Ducret au Théâtre Champ Fleuri, Anthony Cavana au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Voilà, et nou termine pour le samedi 29 avril, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, Arnaud Ducret au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Luc Donard, Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Donc, restez bien connectés dans l'émission Tropical Night Live Tour. Donc, d'ici le mois de mars, oui, reste à l'écoute parce que d'ici le mois de mars, donc, néna des places à gagner pour le Festival de l'Humour, uniquement pour le spectacle, le nouveau spectacle de Thierry Jardinot. Donc, dans l'émission Tropical Night Live Tour, ça se passe comme ça. Voilà, donc sur Kayanm FM, tous les jeudis soirs, voilà. Donc, restez bien branchés, donc, sur Kayanm FM dans l'émission Tropical Night Live Tour et même sur la page Boubouk. Voilà, donc Tropical Night, émission. Tout de suite, c'est l'actu ciné. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Alors, côté actu ciné du moment, donc cette sortie, la sortie de cette semaine, donc la sortie de hier, donc avec John Wick, oui, John Wick 2. Voilà, le temps que mi rod le résumé du film que la sortie hier, voilà. Alors, donc, John Wick est forcé de sortir de sa retraite volontaire par un de ses ex-associés qui cherche à prendre le contrôle d'une mystérieuse confrérie de tueurs internationaux. Parce qu'il est lié à cet homme par un serment, John se rend à Rome où il va devoir affronter certains des tueurs les plus dangereux du monde. Voilà, donc, mi balans la bande-annonce. Isi, sa ti vé gingn une invitation pour deux personnes, donc uniquement dans l'émission Tropical Night Live Tour, donc jusqu'aux alentours de 20 heures, voilà. Mais il va mettre deux places en jeu, donc si sa ti vé gagner une invitation pour deux personnes pour le film de John Wick 2, c'est tout de suite, il faut envoyer le mot cinéma, oui, cinéma au 70 10, si sa ti vé tenter de remporter deux places de cinéma ce soir jusqu'aux alentours de 20 heures sur Kayanm FM. Bienvenue à Rome. C'est pour une soirée officielle ou plutôt mondaine ? Mondaine. Combien de boutons ? Deux. Et de quel style ? Tactique. Monsieur Wick, je vous souhaite une agréable soirée. Quel plaisir de vous revoir aussi vite. Vous n'avez aucune idée de ce qui va arriver. Vous voulez la guerre ? Ou vous voulez juste me filer un flingue ? Qui que ce soit, je les tuerai tous. L'homme, le mythe, la légende. John Wick. T'es pas très doué pour savourer ta retraite. Pourtant, j'y travaille. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Voilà, si tu veux repartir avec une invitation pour deux personnes pour le film de John Wick 2, il suffit d'envoyer le mot cinéma au 70 10. Donc, il reste 15 minutes, donc, pour justement tenter de gagner deux places de cinéma pour John Wick 2. Allez, tout de suite, c'est, bah, la musique, hein, et puis, bah, mi revien avec le moment gênant, donc avec les clientèles du restaurant. Allez, nou va ékout in ti Tia, hein, Sans toi, même si c'est la Saint-Valentin la fine pasé, voilà, c'est Sans toi. Allez, tout de suite. Kayanm FM à Sainte-Marie. Kayanm FM à Saint-Denis, 106.9 FM. 106.9 FM. Kayanm FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. 1, 2, 3 Tagada vous propose ses services d'animation, maquillage artistique, sculpture sur ballon, notre peluche géante Tagadou, piñata ou encore des jeux. Avec 1, 2, 3 Tagada, composez vous-même votre formule de prestation adaptée à votre budget. Amusement garanti pour vos petits avec 1, 2, 3 Tagada. C'est la fiesta. Appelez-nous vite au 06 92 24 01 82 et rejoignez-nous sur notre page Facebook 1, 2, 3 Tagada, 1, 2, 3 Tagada. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Tropical Night, 19h, 21h, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany. Kayanm FM, 106.9 FM. Oups, le moment gênant, le moment gênant. Le moment gênant. C'est tout de suite sur Kayanm FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Alors, nou sava du koté par isi. Alors, le micro par ici, voilà. Le moment gênant. Le moment gênant. Un petit big up à Jean-Michel, le patron de ce soir, hein. Faut dire, la responsable est pas là. Bonjour, enfin bonsoir, nou lé an dirèk sur Kayanm FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Mademoiselle, quoi, non, on va pas encore causer, di amoin non. Alors, est-ce que déjà mi pé asiz de ce côté, ben oui. Ah, c'est le repas de Vanna ? Ben oui, ben en plus, il arrive au bon moment. Ah, voilà. Li partaz, hein. Ah, préfèr laba, hein. Laba, néna la viann. Alors, bon, ben, i tonm bien parske nou lé dan le moman jénan, hein. Ouais, sé boug la, sa moin fé sa, sa moin fé koz azot, parske i fé trè lontan ke zot lé la. Alors, déjà, ben, koman i apèl, mésyé, sa va ? Sa va, sa va, é toi ? Ah ben, lé la, trankil, dousman, dousman, hein. Ouais. Mademoiselle, bokou ri. É, aparaman, fine bien o. Oui. Ah, ben, déjà, pran le mikro. Ah bon, moin osi. Madame, coucou, mi vien apré, hein. Oui, inkièt pa, shoizi le menu, mé mi vien pran komann. Alors, mademoiselle, koman i apèl ? Mathilde. Mathilde. Di amoin in afèr sa. Alors, Mathilde é Antoine. Koman i apèl ? Antoine, Antoine. Antoine, Antoine Roussin ou Antoine, Antoine, Antoine ? Antoine, Antoine. Antoine, Antoine. Alors, Antoine, zot lé an amoureux. Ouais. Ah, bon. Zot i manz an amoureux. Ouais. Alors, kosa zot i manz se soir ? Bah, sa la, kangourou, hein. Kangourou ? Bon, oubli pa soté apré, hein. Hein ? Oubli pa fé in soté. Soté kangourou. Ah, ouais, ouais, ouais. Kangourou. Bon, Mathilde, kosa zot i manz se soir ? Parèy ke li, la, zot sa soté. Bon, bon appétit. É, ben, justement, tiens, si ou lé intérésé par un institut de beauté, voilà, c'est de la part de Jean-Michel. Jean-Michel, en fait, i okip in institut de beauté. Mèm si lé patron isi, lé pa grav. Bon, nou sava du koté par isi. Madame, moin, mi vien. Bon. Eh, ékout pa li, li pran pa komann, li, sé moin i pran komann. Mé li pran komann an dirèk parske nou lé an dirèk sur Kayanm FM. Nou lé an dirèk sur la radio. An plis, ou lé sélèb, hein. Ah, koman i apèl ? Alors, moi, c'est Fanny. Fanny, donc tu vas nous interpréter Lara Fabian avec le titre Je t'aime, c'est ça ? Hein ? Attends, oh, alors, Fanny, en face de ou, kisa néna ? Alors, koman i apèl ? Ah, ou apèl pa ? La, mi pans ke ou la fé in erreur. Alor, donk, èl i apèl koman ? Apèl Farida. Farida, dakor. É sé promié foi zot i manz la Brasserie La Réunion, sinon zot lé fidèl ? Ben non, moin sé la dézièm foi é sé la promièr foi. Ah, dakor. Donk, ou la invit out kamarad. Sé kamarad ou sinon, ah, an plis, sé son anivèrsèr. Ben, i a konpliman di amoin sa. Ah, té, alor, Farida, sé lanivèrsèr, donk ou koz pa. Bon, Farida, an fèt, li na 30 an zordi. Ou yèm pa koi ? Ou yèm, ah, ou yèm pa èt an dirèk. Ou yèm pa èt, ou yèm pa. Bon, sé domaz, hein, parske, voilà, hein. An plis, sé son anivèrsèr, alor. Konmsa, madam, ma pa antann. Fo égzékit sé vé kan mèm. Ah. Son anivèrsèr. Ah bon ? Li yèm pa, li yèm pa. Ouais, ouais, mé li yèm. Non, parske néna in dikton, i di, kan i yèm, i yèm. Mé la, kan i yèm pa, i yèm pa, hein. Ah oui. Bon, ou la fini shoizi out meni, Farida ? Farida, koukou. Té, Farida, tèlman lé zéné, koi. É ou gard mèm pi moin, té. Bon, bon. Oh la la. Oui. Ou la fini shoizi out meni, an fèt ? Ma fini shoizi, mé sa di mésyé. Mé i fo dir dan mikro, di kosa ou sa manzé aswar. Èl i di, eh, kosa ou sa manzé aswar. Mi voi pi sa lé ékri sa. Eh, koman ou apèl ankor ? Espadon. Espadon ? Salad espadon ? Koz in ti kou ? Eskalop d'espadon. Voilà. É Fanny, Fanny néna shanson la dsi. I di, Fanny, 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 di amoin kosa ou néna. Fanny, Fanny, Fanny. Hein ? Hein, Jean-Michel ? Ah, la vi, Jean-Michel, li koné. Jean, talèr ma dédikas lo son, rienk pou ou, lé bon ? Fanny, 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 di amoin kosa ou néna. Bon, demoun va dir amoin, mé lé fou, sa raj ankor. Bon, lé pa fo an plis, hein. Bon, Fanny, fo nou fé in ti pé plis de konésans. Donk, ou la pran koi la ? Salad de, sé koi, sé pran ankor ? Espadon griyé, voilà. Alor, ou pran lantré. Ah, ou vé pa griyé ? Krèm zinzanm. Oui, lé griyé. Ou yèm pa griyé, Fanny ? Ou yèm pa ke lé griyé, alor ? Ou koné, bann Rényoné, i yèm. On diré ou lé zéné. Eh, rogard Farida, Farida, eh, sa, la di zéné, ya. La vi, mé talèr, parske ou koné, fo pa èt zéné, parske talèr, Mathilde, sa intèrprèt la shanson de Lara Fabian avèk le tit Je t'aime. Ouais, i fo pa lé zéné, i fo pa. Mèm son amoureux, sa, voilà, an plis, néna la kaskèt é tou, tu vois. Ah ouais, la, sa shant, kèl shanson, ben, i shant pou Fanny. An plis, ou koné, sé dé jan sélèb, sa, hein. Non, sérieux, sé dé star. Non, sérieux. Fanny, koz avèk moin, parèy, ou la pèr moin, mi lé tro vilin. Hein ? Bon, Fanny. Donk, si ou la bezoin in ti savon boté, voilà, si ou la bezoin pou lé zong é tou, donk, ézit pa, hein, néna le bar a ong, le bar a makiyaz, néna le bar a soursil. Épi, néna la Brasserie La Gare du Nord, isi. Ah bon ? Pa de sousi ? Alor, di, ou èske ou na dé mésaz a fé pasé ? Non. Non, non. Farida na pa in ti mésaz a fé pasé ? Mèm pa in joyeux anniversaire pou li ? Ben, joyeux anniversaire à Farida. Ah, voilà. É Farida, i sort de kèl koté ? Saint-Denis. Saint-Denis. Ah, ben, Saint-Denis, kèl koté ? Saint-Denis, kèl koté Saint-Denis ? Camélia ? Chaudron ? La Source ? Non, nou sort Saint-Pierre, nou, la. Ah, sort Saint-Pierre. Ah non, parske Farida i vien fé in èy, la di, ah, mi sort pa Saint-Denis, moin. Ouais, sé sa, oui. Moin, oui. Saint-Pierre, oui. Ouais, ah, ou lé Saint-Pierre é Saint-Denis. Voilà, l'opposé. Bon, alé, mi lès azot shoizi le menu. Bonsoir. Zot i pas in bone soiré ? Bonsoir. Sa va ? Oui. Nou lé an dirèk sur Kayanm FM, voilà. Zot i pran in ti lapéro ? Dîner, oui. Ah, madam, sa va ? Oui, sa va. Dousman, dousman ? Dousman. Bon, zot i aprési le soiré é tou. Voilà, konèkté. An plis, ou koné, mé dan le mèm LG, hein, ah oui, c'est très bien comme téléphone, hein. Comme quoi, les grands esprits se rencontrent par les ondes. Ah, bon. Alors, en tout cas, bonne soirée. Voilà. Donc, en direct sur Kayanm FM. Et ce soir, donc, le Ti Koin Kréol, néna sivé séaf, rougay sosis, kari por, konbava. Ah, tiens, fodra mi gout in ti kou sa, parske ma pankor gouté. Kari poulé, por konbava, sivé kanar, boukané sosis, maniok. Épi néna rougay la mori. I di le rougay la mori ou di le rougay la mori ? É sivé zourit. Voilà, donk si zot lé branshé Kayanm FM, sur la fréquence 106.9 FM. Voilà, donc n'hésitez pas à venir à la brasserie La Gare du Nord. Bah, isi i manz bien, hein. Isi i manz super bien. Voilà. Notamment, il est 20 heures et 3 minutes. Voilà. Oui. Alors, du coup, ben, nou ékout in ti son, hein, Kosla avec le titre Dir amoin oui. On revient avec l'actu ciné du moment, donc avec le deuxième film de la semaine. Numéro 1. Numéro 1. Dans votre ville. Kayanm FM, 106.9 FM. Hey baby, baby. C'est le beat. Sé ou, sé ou. É pa in ot, é pa in ot. Sé ou, sé ou. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Si la pis néna modèl, mé na rienk aou mi oi. Rienk aou mi oi. Parl pa moin dé kopine, dépi bonèr sa pou pandi si lé gars. Na rienk aou mi oi, i rès trankil. Sinp é diskrèt, konm mi èm. Boté dé zil o natirèl. Sinp é diskrèt, konm mi èm. Boté dé zil o natirèl. Li la pa bezoin la frim, li koné ousa li sort, kosa li vo, sa sé Kafrine, La Rényon. Ou na bon èt bo gos, si ou pé propoz k'ou vé, mé si ou rèspèk pa, pa pèr ou in boi. Li lé pa parfèt, mé sé in pèrl rar, mé sé in pèrl rar. Koman li fé pou fé tourn mon tèt, sa i fo oir. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Zis pou ou. Kayanm FM, 106.9 FM. Épi si sa va tro vit, tinkièt, li va di aou arèt. Mi apèl pa sa poupèt, plito in fanm ki s'rèspèk. Mi vé pa zis in kou d'in soir. Mi koné kosa ma ni rodé. Pèrsone mi pans ke ma pasé laz. Mi rod inn avèk ki mi pouré pran le larz. Bien avèk li, la tèt dan lé nuaz. Di amoin oui. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Ou na k'in mo a dir é mi sera aou. Té sèl ki m'fo, ma suiv aou partou. Que du love non-stop, zis pou ou. Que du love non-stop. Di amoin oui. Tropical Night, 19 heures, 21 heures, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany. Que du love non-stop. Que du love non-stop. C'est le Bimbi, c'est le Bimbi, c'est le Bimbi. Kayanm FM, 106.9 FM. Jeu Tropical Night Live Tour, tentez de gagner 50 euros, 100 euros, 200 euros, 300 euros, 400 euros ou encore 500 euros cash en envoyant cash, CASH, par SMS au 70 10. Et oui, ben, ce soir jusqu'aux alentours de 21 heures, donc tentez de gagner 50 euros cash ce soir uniquement dans votre émission Tropical Night Live Tour. Il vous suffit d'envoyer le mot cash, CASH, par SMS au 70 10. Voilà, donc si zot i vé gagn 50 euros cash, voilà, dans cette émission Tropical Night Live Tour, oh, bah oui, i fé plézir azot, hein. Voilà, hein, dans l'émission Tropical Night Live Tour, c'est ça. Alors, donc, l'actu ciné du moment, donc, la sortie, donc, de la semaine dernière. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Alors donc, côté actu ciné du moment, donc avec le film 50 nuances plus sombres. Donc c'est un Christian blessé qui tente de reconquérir Anastasia. Voilà, donc cette dernière exige un nouveau contrat avant de lui laisser une seconde chance. Mais une ombre surgit du passé de Christian et plane sur les deux amants, déterminés à détruire un quelconque espoir de vie commune. Donc, si zot i vé gagn deux places, oui, une invitation pour deux personnes pour aller voir le film 50 nuances plus sombres, il vous suffit d'envoyer le mot cinéma, oui, cinéma, au 70 10 par SMS. Le mot cinéma au 70 10 par SMS. Allez, on balance la bande-annonce et on revient juste après. Je veux que tu reviennes. Je ne sais pas comment m'y prendre. Je n'ai jamais voulu renouer avec une femme. Viens dîner avec moi. Ok, je veux bien dîner avec toi ce soir. Parce que j'ai faim. Mais on parle et c'est tout. Cette fois, c'est moi qui t'invite. Qu'est-ce que tu veux, Anastasia ? Plus de règles. Et plus de secrets. Enlève-la. Tu vas rester là à me regarder d'un air ahuri ? Oui. La réputation de votre petite amie le précède. Vous voulez devenir une femme entretenue ou respectée ? Vous croyez être la première à vouloir le sauver ? Si quelque chose devait t'arriver, je ne me le pardonnerai jamais. Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19 heures, 21 heures, en direct. Voilà, en direct de la brasserie La Gare du Nord, bien évidemment, dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, DANY 974, Dany 974 aux commandes jusqu'aux alentours de 21 heures. Donc, si zot i vé gagn des places de cinéma, donc, ce soir, il vous suffit d'envoyer cinéma au 70 10 pour le film 50 nuances plus sombres. Donc, actuellement, donc diffusé sur le Ciné Cambé à Saint-Paul. Voilà. Alors, du coup, nou va parl in ti pé l'actu événement. Donc, ce qui arrive au mois d'avril pour le Festival de l'Humour, en partenariat donc l'émission Tropical Night Live Tour. Donc sur scène le mardi 25 avril, Jérémy Ferrari au Théâtre Champ Fleuri. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri et Jérémy Ferrari au Théâtre Luc Donat. Le mercredi, non, non, pa le mèrkredi, mé le jeudi 27 avril, donk Anthony Cavana o Téat Champ Fleuri, Jérémy Ferrari o Téat Plein Air, Thierry Jardinot o Téat Duc Donat, Comédie Pays o Téat des Sables. Le vendredi 28 avril, Arnaud Ducret o Téat Champ Fleuri, Anthony Cavana o Téat Plein Air, Thierry Jardinot o Téat des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril, pour terminer, donc, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, Arnaud Ducret au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Luc Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Donc voilà donc pour le Festival de l'humour 2017 en partenariat avec Tropical Night Émission. Et puis, ben, à partir du mois de mars, donc à partir du jeudi prochain justement d'ailleurs, nou va lans osi donc le jeu, donc on va tenter de gagner donc une invitation pour deux personnes, on va dire, hein, de toute façon, mi va voir kosa mi pé fé gagné semaine prochaine, voilà. Mé mi di pa tout de suite, hein, donc nou va voir kosa mi fé gagné. Donc, pour le spectacle du Thierry Jardinot qui va se jouer également, donc, mois d'avril. Donc, mi va fé gagn dé plas, notamment à partir de jeudi prochain. Atann, mi rogard in ti kou lé dat. À partir de, voilà, donc le mercredi 26 avril, pour Thierry Jardinot, donc au Théâtre Champ Fleuri. Donc, va komans fé gagn dé plas à partir de semaine prochaine. Donc, restez branchés dans l'émission Tropical Night Live Tour sur Kayanm FM, hein, sur la fréquence 106.9 FM, bien évidemment, donc, dans le Nord. Et puis, donc, sur la page Boubouk de l'émission. Voilà. Sa sé koté Festival de l'humour. Donc, l'élection de Miss Ronde 2017, donc, ça se passe le samedi 11 mars à la Villa du Département, donc à partir de 20 heures. Donc, les tarifs adultes, 20 euros, enfants de moins de 5 ans, 10 euros. Édition spéciale Journée de la Femme. Pour toute réservation, au 06 92 02 42 64, 06 92 02, non, 02 42 64, ou sur le 06 93 42 75 01, 06 93 42 75 01. Voilà, donc pour toute réservation, donc, pour le samedi 11 mars à la Villa du Département pour l'élection de Miss Ronde 2017. Voilà. Ben, du coup, on fait l'info sponsor, hein, et puis on s'écoute un petit Denis Férico avec Di amoin si. Ah, fo dir amoin oui, la. Di amoin si. Allez, c'est tout de suite sur Kayanm FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. 1, 2, 3 Tagada vous propose ses services d'animation, maquillage artistique, sculpture sur ballon, notre peluche géante Tagadou, piñata ou encore des jeux. Avec 1, 2, 3 Tagada, composez vous-même votre formule de prestation adaptée à votre budget. Amusement garanti pour vos petits avec 1, 2, 3 Tagada. C'est la fiesta. Appelez-nous vite au 06 92 24 01 82 et rejoignez-nous sur notre page Facebook 1, 2, 3 Tagada, 1, 2, 3 Tagada. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Floria Coiffure sur quartier français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure. au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Kayanm FM à Sainte-Marie. Kayanm FM à Saint-Denis, 106.9 FM. 106.9 FM. Kayanm FM. Tropical Night, 19h, 21h, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Musique, dédicace, live, interview, actu ciné, le moment gênant, info sponsor, délire, cadeau, c'est dans votre émission Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct sur votre radio. Jeu Tropical Night Live Tour, tentez de gagner 50 euros, 100 euros, 200 euros, 300 euros, 400 euros ou encore 500 euros cash en envoyant cash, CASH, par SMS au 70 10. Et oui, donc, le jeu de ce soir, jusqu'aux alentours de 21h. Donc, si zot i vé gagn 50 euros cash ce soir, oui, parce que la cagnotte a été gagnée néna 2 semaines de ça. Donc, la cagnotte de 50 euros, ben, la base, maintenant, c'est 50 euros cash. Donc, si zot i vé gagn 50 euros cash ce soir, donc, en direct sur Kayanm FM, il suffit d'envoyer le mot cash, CASH, au 70 10. Donc, en direct live jusqu'aux alentours de 21h avec moi-même, Dany, oui, DANY 974. Allez, tout de suite, c'est l'actu ciné du moment. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Alors, ah, koman la mi mon mikro la, sa fé, voilà. Alors, donc, le troisième film de cette émission, Tropical Night Live Tour, avec Underworld Blood Wars. Donc, mi va rakont azot juste le résumé du film. Dans ce nouvel opus de la franchise de blockbuster Underworld Blood Wars suit la chasseuse de lycans, Selene, face aux agressions brutales des clans lycans et vampires qui l'ont trahie. Avec ses seuls alliés, David et son père Thomas, elle doit mettre fin à la guerre sempiternelle entre les deux clans, même si cela implique pour elle de faire le sacrifice ultime. Donc, actuellement, au Ciné Cambie de Saint-Paul. Voilà, donc si zot i vé gagn dé plas, donc ce soir, une invitation pour deux personnes pour aller voir le film Underworld Blood Wars. Il vous suffit d'envoyer le mot cinéma, oui, le mot cinéma au 70 10. Allez, nou balans, enfin, mi balans la bande-annonce et on revient juste après. Vampires et lycans sont en guerre depuis des siècles, transformant notre monde en champ de bataille. Pour moi, c'est une affaire personnelle. Tous ceux que j'ai aimés ont été pourchassés. Aujourd'hui, une nouvelle guerre est menée. Selene, les lycans reviennent à la charge. Ils ont un nouveau chef, Marius. J'en ai fini avec cette guerre. Elle n'en a pas fini avec toi. Ils veulent ton sang et celui de ta fille. Même moi, je ne sais pas où elle est. Tu vas aller porter un message. Dis à ton Marius que j'arrive. C'est assez clair comme message. Nous avons besoin de Selene pour mettre fin à cette guerre. On ne peut pas lui faire confiance. Elle est la plus pure de nous tous. C'est sur elle que repose l'avenir des lycans et des vampires. Quand nous aurons le sang de Selene et de sa fille, nous deviendrons invincibles. Je deviendrai plus puissante que n'importe quel vampire de cette assemblée. Vous devez m'aider à la protéger. Va dans le nord. Là-bas, tu trouveras des réponses. Si tu veux gagner cette guerre, il faudra te transformer pour aller plus loin. Là où aucun guerrier de ta renommée ne s'est encore aventuré. Plus rien ne peut l'arrêter. Ils sont beaucoup trop nombreux. J'ai l'air d'être inquiète. Tout ce que je veux, c'est ton sang. Viens le chercher. Tropical Night Live Tour, tous les jeudis soirs, 19h, 21h, en direct. Alors, c'était la bande-annonce de Underworld Blood Wars, actuellement donc au Ciné Cambay Saint-Paul. Donc, si sa i vé gagn une invitation pour deux personnes, il vous suffit d'envoyer cinéma au 70 10 jusqu'aux alentours de 21h. Donc, il reste 20 minutes pour tenter de gagner une invitation pour deux personnes pour le film Underworld Blood Wars. Allez, nou sava du côté de la musique. Et puis, alors, kosa mi sa fé pas azot kom mizik, tiens. Bah tiens, voilà. Ma Bella, donc de DJ Kays. Et puis on revient avec le moment gênant. C'est tout de suite sur Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance était là. Kayanm FM. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Oups, le moment gênant, le moment gênant. Un, deux, test. Le moment gênant, ça se passe tout de suite sur Kayanm FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Il est quand même 20h47 minutes. Bon, bah, mi sa rann vizit toujour, toujour, hein, toujour. Bon, bah, i tonm bien, banna i tonm manz désèr. Sa va ? Toujour, out vant lé plin ? Out vant lé plin ? Ah ? Ton ventre, il est plein ? Mon ventre est plein, ouais. Bon, kosa ou la pran kom désèr ? Hein ? Ou la pri koi kom désèr ? D'accord, et c'était très bon, ou yèm le chocolat ? C'était très bon, ouais, c'était très bon. Bon. Mathilde, Mathilda. Même dessert ? Oui, pareil. Bon, vous allez pas mourir pour rien, hein. Bon. Voilà, Farida antrinn kozé. Sa va, Fanny ? Lé bon, le repa ? I parl pa la boush plèn. Voilà. Atann, bouz pa. Alors, du coup. Du coup. Alors, voilà. Là, c'est mieux. Je m'appelle Mathilda. J'ai 20 ans. Et bienvenue dans l'émission Tropical Night Live Tour. C'est le moment gênant avec nous ce soir. Koman i lé, mésyé, sa va ? Oui, ça va très bien. Bon, madam, sa va ? Ça va. C'est le moment gênant, hein. Mi koné, nou lé antrinn manzé. Bah oui, bah oui. Ah, èske mi pé asiz ? Oui. Na ankor la plas, hein ? Oh, bon, voilà, vas-y, bah oui, écoute, hein. Voilà. Oui, ben, il y a des places à gagner, oui, il faut envoyer cinéma au 70 10. Voilà, bah oui, par SMS, hein. Bah oui, forcément. Hein ? Non, i donn pa konmsa, ben, fo afronté, ou patron, nou di amoin, non, ben, c'est par SMS. Oui, mé si ou abit a, ah, bah oui, fo donn amoin manzé, si ou abit a mon tab, hein. Anvoy aou nout pin, la, ah oui, ah, non. Alors, kosa, ben, justement, en parlant de repas, kosa ou lé antrinn manzé, la ? Ben, délicieux côte de porc mariné, grillé. Ouais. L'air appétissant, ma pankor gouté parske... Non, mi voi la koulèr, lé zoli, par kont, hein. N'est-ce pas ? Bah oui, la koulèr lé zoli, i fé bav amoin. Ou vé bien plas sinéma, sa, non ? Ah oui, ouais. La, tu joues le mot pour rien, hein ? Non, pas vraiment. Bon, pas vraiment. Madame lé antrinn manz koi ? C'est, koman i apèl ankor ? Oui, ou koné pi kosa ou la komandé. Oui, je me rappelle plus. Ah oui, la, sa parske sa, poulet grillé ? Les deux ? Bon, la, parske mi lé la, ou koné pi kosa ou lé antrinn manzé. Ah. Alor, moin, mari, bien di pa ou, sé mari déza, sé sa, sé mari ? Hein ? Sé mari. Mon amour. Ah. Sa, pa d'ot, tro de non, mé... Ah, sé, non, vo mié pa di sa la radio, hein. Oui, sirtou k'nou néna in nonb d'odians trè élevé kan mèm, hein. Voilà. Oui, va évité. Donk voilà. Bon, oui, néna dé plas de sinéma a gagné, donk ziska ozalantour de 21 èr. Voilà. Ou sinon, bin, si ou la pa gagn out shans, dimansh, mi lé ankor la mèm. Dimansh, mi lé la. Dakor, sa marsh. Sa marsh, lé bon ? Lé bon, nou fé konmsa. Bon, bon apéti an tou ka. Mèrsi. Épi, bin, oubli pa di amoin le désèr kan sa va, hein. Mé bon, pa de sousi. An plis, ou koné, néna, ah, lé magnifik. É néna sak i fo. Voilà. Donk, zot lé bien branshé sur Kayanm FM dan lémision Tropical Night Live Tour. Nou artrouv lé zamouré. La vi ? La vi ? Sa i va bien ? Voilà, dimansh. Ou sinon domin, hein, égalman. Ou sinon le mèrkredi proshin, hein, mé mardi gra isi. Voilà. Oh là là. Bon, bon, bon. La voici le micro i ariv. La voici le micro i ariv. Ah, i ariv, i ariv. Fransheman, koman i lé ? Bonsoir. Sa va ? Sa va, Dany, é ou mèm ? Ah bin la, dousman, dousman, hein. Ouais. Li di, bon, ma ni interview in ti kou. Ouais. Parske labitid, tou lé zédi, talèr, sé moin i anim radio la pou ou talèr. Ouais, arèt di ninport koi. Non, fransheman. Alor, sé koi out tèm se soir ? Na pa d'invité se soir ? Non, na pa d'invité. Non, tout le pèl an konzé. Ah. Bin, ou koné, bientôt sé lé vakans, hein. Ou koné, hein ? Mé di aou, koman di aou, Dany ? Ouais. La, i fo nou fé in sistèm ousa, kan na pa d'invité konmsa la. Ouais. Moin, mi trouv dé zinvité pou ou. Bon, bin, ou va ni, ou va ni, martiaux, ou va ni, épi ou va ni manager, tiens, hein ? Ou va ni manager. Oui. Sé moin mi pèy pa, hein ? Mé pa grav, sa. Bon, pa grav. Pourvu ke sé la pasion. Bon, ba oui, ba ékout. Èksplik in pé nout pasion si out radio, hein. Oui, ba bien, oh, non, ba déza, fo mé kontak, é on se koné an se moman, mé lé trè, trè bloké. Voilà. Mé inkièt pa, le kréno lé touzour disponib isi. Ou sinon, ou ariv, ou débark, nou fé in ti interview an inproviz. Ouais, dakor. Voilà, ou sinon, nou mèt in ring a dispozision, néna, néna. Ouais, ziska batir demoun dan sèt ansint la, hein, ah oui. Dézèrtik, hein. Ba, de tout fason, Jean-Michel, li fé sékirité. Malgré, hein, malgré, malgré. Malgré, voilà, hein. Alor, kosa ou di, hein ? Bin, lé bon, superbe. D'ayèr, bin, mi pas, bin, in ti bonsoir a tout mé zami, bin, karatéman, ouais, notaman Patrice Sautron, Jean-Lévoy Apolagom, ouais, anfin, mé mi sé pa si i sont a lékout. Serjane, Serjane, apré, bon, sak i rokoné amoin, koi, hein. Bon, voilà, ba oui, tout sak i rokoné aou. Gro bizou azot, koi. Bizou baveux, hein, sirtou. Ouais. Oh, arèt sa, alor. Bon, alé, nou artrouv responsab pa la, se soir ? Bin, sé moin le responsab se soir, la. Ah, sé ou le responsab, alor. Ouais. É Lucinda i travay pa, alor ? Ah. Ah. Mark aou sa ? Non, la pa mark amoin. Non, parske, hein ? Fo bien i ropoz. Ba oui, fo bien i ropoz. Bon, sé son zour de ropo, bin, mi èspèr artrouv ali domin. Excusez-moi, Jean-Michel. Domin, ou lé pa la, oh. Domin, ou lé in not koté, oh. Ah oui. Domin, i lé ke dimansh. Arèt, arèt dévoil amoin, arèt dévoil ninport koi. Bon, alé, nou artrouv. Oh. Oh là là. Bon, alé. Du coup, il est quelle heure, là ? Il est 20 heures 54 minutes. Juste le temps pour moi de vous annoncer, le temps comme il prend ce micro. Isi, voilà. Lé tèlman rapid, hein. Le tan ke mi mèt se kask isi. Voilà. Alors, de retour sur le micro du studio. Bah oui, hein, parce que néna in mikro studio. Alors, donc, mi rapèl azot les dates à venir dans l'émission Tropical Night Live Tour. Donc, l'élection de Miss Ronde 2017, le samedi 11 mars à la Villa du département à partir de 20 heures. Les tarifs pour les adultes, 20 euros et enfants de moins de 5 ans, 10 euros. Édition spéciale Journée de la femme, pour toute réservation au 06 92 02 42 64, 06 92 02 42 64 ou sur le 06 93 42 75 01. Voilà donc pour l'élection de Miss Ronde 2017. Et puis l'émission l'émission Tropical Night Live Tour en partenariat avec le Festival de l'Humour 2017. Sur scène, le mardi 25 avril, Jérémy Ferrari au Théâtre Champ Fleuri. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri et Jérémy Ferrari au Théâtre Luc Donat. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Plein Air, Jérémy Ferrari et Thierry Jardinot au Théâtre Luc Donat, Comédie Pays au Théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, Arnaud Ducret au Théâtre Champ Fleuri, Anthony Cavana au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, Arnaud Ducret au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Luc Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Donc restez bien branchés sur zot radio Kayanm FM, dans l'émission Tropical Night Live Tour. Donc des places à gagner pour le nouveau spectacle de Thierry Jardinot qui va se jouer le mercredi 26 avril au Théâtre Champ Fleuri. Donc très, très prochainement, donc, dans l'émission Tropical Night Live Tour. Voilà. Ben, on se dit jeudi prochain, donc, sur les ondes de Kayanm FM. Mi balans l'info sponsor et puis la musique de la radio Kayanm FM, donc en simultané. Allez, on se retrouve et bonne soirée azot. Ciao, bye bye. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. 1, 2, 3 Tagada vous propose ses services d'animation, maquillage artistique, sculpture sur ballon, notre peluche géante Tagadou, piñata ou encore des jeux. Avec 1, 2, 3 Tagada, composez vous-même votre formule de prestation adaptée à votre budget. Amusement garanti pour vos petits avec 1, 2, 3 Tagada. C'est la fiesta. Appelez-nous vite au 06 92 24 01 82 et rejoignez-nous sur notre page Facebook 1, 2, 3 Tagada, 1, 2, 3 Tagada. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Kayanm FM, Kayanm FM, Saint-Denis, 106.9 FM.